Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baengc buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv dorc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngx, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih mienh buatc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv. Hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh. Hnamv taux oix daic yaac maaih noic doqc qiex dangx. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haih ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh nyouc zinh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux 30 caux 31 nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Se gorngv taux nyaanh yiem mbiauz nyei nzuih caux jaaiv jutv nyei baengc. Naaiv se yiem Matv^taai 17 zaang 24 taux 27 yiemc, aengx yiem Lugaa 13 zaang 10 taux 17 yiemc, Matv^taai 17 zaang 24 taux 27, liuz aengx yiem Lugaa 13 zaang 10 yiemc taux 17 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh taux Kaa^be^naa^um Mungv wuov zanc, siou zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei nzou-zinh wuov deix mienh daaih naaic Bide, Meih nyei sai-diex maiv cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei nzou-zinh fai? Bide dau, Cuotv nyei. Bide bieqc biauv mingh wuov zanc, Yesu zungv gorngv ndaangc mi'aqv. Ninh naaic, Simon aac, meih hnangv haaix nor hnamv? Haaix dauh oix zuqc cuotv laangh zinh caux nzou-zinh bun naaiv baamh gen nyei hungh diex? Se ganh nyei dorn fai baeqc fingx? Bide dau, Baeqc fingx cuotv. Yesu gorngv, Wuov nyungc, ninh ganh nyei dorn maiv zuqc cuotv. Mv baac mbuo maiv oix ziqc zuiz naaiv deix mienh. Meih mingh wuov koiv-dorn mbatc mbiauz, mbatc duqv daauh dauh mbiauz, ziouc maeqv nqoi mbiauz nyei nzuih, buatc norm zinh, dorh mingh bun ninh mbuo gaux meih caux yie cuotv nyei nzou-zinh. Maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu yiem norm wuic dorngh njaaux mienh. Yiem wuov maaih dauh m'sieqv dorn maaih mienv yiem ninh nyei sin bun ninh butv 18 hnyangx baengc, muoqv ninh nyei jaaiv jutv mingh, souv maiv zaqc. Yesu buatc ziouc heuc ninh daaih fatv deix mbuox ninh, Nyaam aac, meih nyei baengc longx dangx gorn aqv. Yesu dorh buoz maan jienv ninh, ninh ziouc liemh zeih souv zaqc daaih yaac ceng Tin-Hungh. Goux wuic dorngh wuov dauh mienh gox buatc Yesu longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc, maiv horpc ninh nyei hnyouv yietc deix. Ninh ziouc mbuox zuangx mienh, Maaih juqv hnoi zoux gong niaa. Meih mbuo longc naaiv deix juqv hnoi zorc baengc maah! Maiv dungx longc Dingh Gong Hnoi daaih zorc saa. Ziouv dau ninh, Meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Dingh Gong Hnoi meih mbuo haaix dauh yaac bungx ngongh bungx lorh cuotv laanh, ken mingh hopv wuom maiv zeiz? Naaiv dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun zuqc Saadaan ndoh jienv duqv 18 hnyangx, longc Dingh Gong Hnoi jaiv ndutv, bungx ninh cuotv maiv horpc fai? Yesu hnangv naaiv nor dau, caux ninh zoux win-wangv wuov deix ziouc haiz nyaiv haic. Mv baac zuangx mienh a'hneiv haic Yesu zoux nyei yietc zungv mbuoqc horngh haic nyei sic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Yesu weic zuiz sienx ninh nyei maengc mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv longc ninh nyei nzangc tengx zuov zuiz-mienh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh, ceng ninh nyei nzangc weic nzauh yie hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv yie ih zanc caux Tin-Hungh horpc hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yesu hnoi-hnoi yiem yie nyei hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv yaac tengx yie ziepc zuoqv nyei guei ninh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yesu tengx yie hingh jiex baamh gen mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv ninh bun yie maaih hatc maaz caux qaqv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yie zorqv yie hnyouv fungx horv Yesu mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv baamh gen maiv haih aengx gunv yie hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv. Yesu zoux hungh. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Bide mingh mbatc duqv dauh dauh mbiauz daaih. Ninh maeqv wuov dauh mbiauz nyei nzuih ziouc maaih norm nyaanh lengx dorn. Bide yiem wuov dauh mbiauz nyei nzuih zorqv duqv norm nyaanh lengx daaih se gaux ninh nyei caux Ziouv Yesu nyei nzou-zinh aqv. Mienh muoz-doic aac, yiem lungh yiem ndau, yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih, taux mbuo nyei seix zeiv, mbuo yaac maiv haiz jiex haaix dauh gorngv, mbuo ganh nyei normh yaac maiv haiz jiex gorngv haaix dauh mbatc duqv mbiauz daaih, aengx yiem mbiauz nyei nzuih haih zorqv duqv nyaanh nyei se maiv maaih. Mv baac kungx maaih nduqc nzunc se dongh Ziouv Yesu paaiv Bide mingh mbatc wuov dauh mbiauz wuov nzunc maaih hnangv. Bide mbatc duqv wuov dauh mbiauz nyei nzuih maaih nyaanh nyei, mv baac maiv zeiz Bide ganh nyei banh zeic, maiv zeiz Bide maaih qaqv maaih lingc haih zoux duqv cuotv. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv dingc nyei gorngv, Bide mbatc duqv mbiauz, yiem mbiauz nyei nzuih zorqv duqv nyaanh se Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc Bide zungv maiv gaengh hiuv duqv nyei ziangh hoc. Ziouv Yesu zungv jiex ndaangc hiuv nzengc naaiv deix sic oix hnangv haaix cuotv daaih, ninh yaac oix hnangv haaix nor mbenc, oix paaiv Bide mingh zoux naaic deix gong. Gorngv taux siou nzou-zinh nyei jauv, Ziouv Yesu ganh naaic Bide. Bide ziouc dau daaih horpc nyei weic tengx mbuo haih bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei eix leiz. Dongh Ziouv Yesu naaic nyei waac caux Bide dau nyei waac se ei wuov jaax lungh ndiev nyei leiz. Wuov jaax lungh ndiev nor, haaix dauh zoux hungh diex, ninh nyei dorn-jueiv mbuo ziouc maiv zuqc cuotv maiv zuqc siou nzou-zinh aqv. Weic zuqc hungh diex nyei dorn-jueiv benx hungh diex nyei hmuangv doic. Hungh diex siou baeqc fingx nyei nzou-zinh daaih se weic tengx hungh diex ganh caux ninh nyei hmuangv doic, yaac tengx guoqv zaangc nyei ziex nyungc gong nyei jauv. Ei jienv Ziouv Yesu yiem wuov jaax lungh ndiev se hungh diex siou baeqc fingx nyei nzou-zinh nor, hungh diex nyei dorn-jueiv maiv zuqc siou aqv, weic zuqc hungh diex siou nyei nzou-zinh daaih weic tengx ninh nyei hmuangv doic. Hnangv naaiv fih hnangv nyei, ei mbuo bieqc hnyouv naaic douc Ging-Sou nor, Ziouv Yesu zungv maiv zuqc cuotv nzou-zinh zorc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, weic zuqc Ziouv Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn. Dongh wuov norm ziangh hoc Ziouv Yesu ganh yaac daaih benx Tin-Hungh nyei. Hnangv naaiv ei jienv wuov jaax lungh ndiev Yiutai Mienh nyei leiz nor, Ziouv Yesu maiv qiemx zuqc cuotv nzou-zinh aqv. Wuov nyungc Ziouv Yesu zoux haaix nyungc mbuox Bide mingh mbatc mbiauz, zorqv duqv norm nyaanh daaih cuotv ninh mbuo i dauh nyei nzou-zinh? Ziouv Yesu ganh gorngv jienv mbuox mbuo yiem Ging-Sou wuov, da'faanh maiv dorngc Tin-Hungh nyei eix, maiv dorngc Ging-Sou nyei eix leiz nor, Ziouv Yesu zoux daaih puix wuov deix Yiutai Mienh aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu maiv oix zoux haaix nyungc daaih nqaeqv kuv fienx nyei jauv, weic zuqc Ziouv Yesu maiv oix bun ninh mbuo qiex jiez ninh, maiv oix bun ninh mbuo mangc piex ninh, weic maiv oix bun ninh mbuo ngaengc ninh zunh njoux en nyei fienx, gorngv ninh maiv muangx Mose nyei leiz, maiv ei leiz-latc nyei sou. Weic naaiv ninh cingx daaih porv mengh mbuox liuz Bide, ninh ziouc heuc Bide mingh mbatc mbiauz zorqv nyaanh daaih, haih jaauv ninh mbuo nyei nzou-zinh aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh Yesu Mienh gorngv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Ziouv Yesu ganh liepc ziangx nyungc zeiv. Ziouv Yesu ganh koi ziangx jauv bun mbuo zuotc ninh nyei nyungc zoux. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, doix zuqc mbuo nyei laangz zaangc nyei mienh gox fai, mbuo nyei laangz nyei mienh gox fai, mbuo nyei saengv nyei jien fai mbuo nyei guoqv nyei jien, ninh mbuo maaih leiz fai maaih lingc heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo hiuv duqv mbuo zoux yaac duqv nyei, mbuo maiv zoux yaac maiv dorngc ninh mbuo nor, mbuo oix zoux yaac duqv, maiv zoux yaac duqv. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv Ziouv Yesu zoux nyei nyungc zeiv. Se gorngv mbuo maiv zoux, mbuo maiv muangx ninh mbuo nyei waac nor, naaiv se haih nqaeqv kuv fienx nyei gong nyei fai? Haih nqaeqv Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei jauv nyei fai? Se gorngv mbuo yaac maiv oix bun haaix nyungc jauv daaih nqaeqv Ziouv Yesu nyei kuv fienx, mbuo yaac maiv oix bun mienh nzorng mbuo, maiv oix bun mienh youx mbuo, maiv oix bun mienh daanh mbuo nor, da'faanh maiv dorngc Ging-Sou nyei waac, da'faanh maiv dorngc Tin-Hungh nyei eix nor, mbuo ziouc zoux weic ninh mbuo aqv. Mbuo zoux weic ninh mbuo se weic bun maiv maaih haaix nyungc dangv Ziouv Yesu nyei kuv fienx yiem mbuo nyei nza'hmien caux ga'nyiec nyei mienh. Mv baac mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei oc. Jangx jienv gorngv, da'faanh Ging-Sou donv mbuo nyei jauv, mbuo maiv horpc zuqc zoux. Da'faanh Ging-Sou gorngv sienx Yesu nyei mienh maiv horpc zuqc zoux nyei jauv, mbuo yaac haih tov zuiz yaac haih porv mengh mbuox ninh mbuo gorngv, dongh naaiv nyungc jauv mbuo za'gengh maiv haih zoux maiv duqv. Mbuo zoux nor, mbuo za'gengh dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aqv. Bide mbatc mbiauz daaih zorqv mbiauz nyei nzuih wuov norm nyaanh lengx daaih dorh mingh jaauv nzou-zinh nor, naaiv se dongh Ziouv Yesu zoux 30 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Se Ziouv Yesu ganh maaih qaqv maaih lingc, haih hatc mbiauz muangx ninh nyei waac. Se gorngv mbiauz ganh lorz maiv duqv nyaanh nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ganh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih zoux nyaanh daaih bun wuov dauh mbiauz njormh jienv bun Bide mbatc ninh nyei. Naaiv tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu maaih qaqv, mbuo nyei Ziouv Yesu maaih lingc. Nyungc-nyungc Ziouv Yesu zungv haih zoux duqv nyei. Maiv maaih yietc nyungc Ziouv Yesu maiv haih zoux. Ziouv Yesu zoux nyei jauv m'daaih doix nzengc Ging-Sou gorngv nyei waac mi'aqv. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Aengx jiex mingh taux Ziouv Yesu zoux 31 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Ging-Sou gorngv, maaih norm Dingh Gong Hnoi, Ziouv Yesu mingh wuov wuic dorngh njaaux mienh. Yiem wuov maaih dauh m'sieqv dorn, ninh butv duqv 18 hnyangx baengc aqv. Se benx diqc daanh mueiz mbungv ngau nyei baengc ziouc zoux bun ninh souv maiv zaqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc nor, mbuo dauh dauh maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc baengc daaih nyauv mbuo, hoic mbuo. Maaih deix se haih zorc duqv longx nyei baengc, maaih deix yaac zorc maiv longx. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv maaih camv nyei se maiv zeiz mienv muoqv, maiv zeiz mienv hoic nyei baengc. Aengx maaih camv nyei zuqc mienv muoqv, zuqc mienv hoic nyei baengc yaac maaih. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei, gorngv naaiv dauh m'sieqv dorn jaaiv jutv se mienv yiem jienv ninh nyei sin, mienv muoqv ninh nyei jaaiv jutv, yaac maiv zeiz hnyangx baav fai i ziex hnyangx hnangv, mv baac 18 hnyangx baengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv jaaiv jutv naaic za'gengh kouv haic. Mbuo maaih ziex dorh mbuo nyei buonv-sin maaih baengc, maaih deix zaux mun, maaih deix buoz mun, maaih deix butv baengc nqorngv mun lo haaix, zungv maiv zeiz jaaiv jutv. Yaac mun hnoi baav, mun douc baav hnangv. Mv baac mbuo zungv haiz kouv gau, maiv haih mingh lorz nyanc, maiv haih mingh lorz hopv, maiv haih mingh zoux gong. Mv baac dongh naaiv dauh m'sieqv dorn ninh butv 18 hnyangx, mbuo hiuv duqv kouv gau mv fungc aqv. Mv baac mbuo yaac maiv duqv seix ninh nyei mueix. Mbuo maiv hiuv duqv gorngv ninh nyei siem-zingh ndongc haaix ndo, ndongc haaix siem, mbuo yaac maiv bieqc hnyouv nzengc. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, naaiv se maiv zeiz ninh ganh nyei baengc. Naaiv se dongh orqv nyei mienv, doqc nyei mienv, muoqv ninh nyei jaaiv jutv ndongc naaic lauh. Oix tov zuiz ndaangc maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic. Naaiv se maiv zeiz gorngv doqc zaangc mienv nyei jauv, maiv zeiz gorngv doqc zaangc mienv nyei mienh muoz-doic. Mv baac gorngv taux Ging-Sou gorngv nyei waac se zien nyei hnangv. Dongh muoqv naaiv dauh m'sieqv dorn butv 18 hnyangx jaaiv jutv nyei baengc wuov. Naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv yaac tengx mbuo jangx taux gorngv, mienv se maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh, mv baac oix hoic mienh hnangv. M'daaih hnangv a'jang Kaeqv Tim fin-saeng dorh mbuo doqc wuov deix Ging-Sou, yaac doix Ziouv Yesu gorngv nyei waac yiem ganh buonv sou, se yiem Yo^han 8 zaang 44 yiemc gorngv, Meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Yiem gorn wuov zanc ninh daaih daix mienh. Ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv, yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Yiem naaiv Yo^han 8 zaang 44 yiemc naaiv, Ziouv Yesu m'daaih gorngv taux Faa^li^si Mienh. Yiem Lugaa naaiv, Ziouv Yesu yaac gorngv taux goux wuic dorngh nyei mienh fai goux wuic dorngh nyei bieiv. Gorngv beiv taux mbuo ih jaax nyei ziangh hoc nor, m'daaih benx dorh jiu-baang nyei mienh aqv. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo jiu-baang mienh fai benx pou-tong jiu-baang mienh, da'faanh mbuo haaix norm jiu-baang nyei mienh maaih mienh mv longx, maaih mienh butv baengc kouv nyei, butv lauh aqv, yaac maiv haih longx. Mv baac se gorngv maaih dauh ndie-sai daaih taux mbuo naaic ziouc haih tengx zorc longx wuov dauh mienh nyei baengc nor, mbuo zungv tengx jienv mbuo nyei jiu-baang doic dongh butv baengc dauh a'hneiv nzengc njien-youh aqv. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo nyei fin-saeng fai mbuo nyei jiu-baang doic haaix dauh daux gaux weic ninh, ninh nyei baengc ziouc longx nor, mbuo za'gengh a'hneiv gau, caux jienv laengz zingh Tin-Hungh, caux jienv ninh duqv njien-youh aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc dongh wuov dauh goux wuic dorngh nyei bieiv fai goux wuic dorngh nyei mienh, Ziouv Yesu longc Dingh Gong Hnoi tengx wuov dauh m'sieqv dorn zorc longx ninh nyei baengc. Mv baac wuov dauh goux wuic dorngh nyei mienh zoux haaix nyungc maiv a'hneiv, zoux haaix nyungc nzorng Yesu lorz jauv daanh Ziouv Yesu? Zeiz nyei lorqc. Mbuo haiz aqc duqv hnangv naaiv gorngv nyei, mv baac weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv jienv, mbuo ziouc hiuv duqv za'gengh zien nyei, mbuo ziouc porv mengh aqv. Wuov dauh goux wuic dorngh nyei bieiv fai goux wuic dorngh nyei mienh, ninh daaih caux mienv juangc gong zoux. M'daaih hnangv a'jang mbuo doqc Yo^han Sou wuov gorngv, ninh daaih gorngv-baeqc nyei die, se laaix yiem jiez gorn wuov zanc, ninh gorngv-baeqc nduov Haawaa caux Aa^ndam maiv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux dorngc Tin-Hungh. Maiv daan gorngv-baeqc hnangv, Ziouv Yesu aengx gorngv, yiem jiez gorn wuov meih m'daaih daix mienh. Se laaix ninh nduov Kaa^in mueic jieqv ninh nyei youz ziouc daix ninh nyei youz Aa^mbaen. Mbuo hiuv duqv nyei, laaix Aa^ndam caux Haawaa zoux dorngc liuz Tin-Hungh, yiem naaic jiez gorn daaih, Saadaan ziouc gunv jienv lungh ndiev nyei mienh zoux waaic zoux orqv nyei jauv hnangv. Za'gengh nor, wuov dauh goux wuic dorngh nyei mienh horpc zuqc njien-youh nyei, horpc zuqc a'hneiv nyei, weic zuqc ninh nyei jiu-baang mienh maaih dauh butv baengc kouv gau, lauh gau, mv baac Ziouv Yesu tengx zorc longx daaih aqv. Yie sienx gorngv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo za'gengh a'hneiv gau, laengz zingh gau Tin-Hungh, dor-ziec gau Ziouv Yesu. Mbuo zungv oix gapv doic daaih mbenc donx hnaangx hlo hlo nyei bun Ziouv Yesu nyanc weic laengz zingh Ziouv Yesu nyei en. Naaiv se bun cing mbuo buatc wuov dauh goux wuic dorngh mienh nyei hnyouv hnangv haaix nor. Mbuo yaac buatc duqv zien nyei gorngv Ziouv Yesu dongh haaix nyungc mienh, Ziouv Yesu nyei hnyouv se hnangv haaix nor mi'aqv. Se gorngv mbuo aengx gorngv muonc deix nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, dongh wuov dauh goux wuic dorngh nyei mienh se maiv maaih hnyouv hnamv mienh, yaac maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mv baac Ziouv Yesu se dongh maaih hnyouv hnamv mienh yaac korv-lienh mienh wuov dauh Ziouv aqv. Ging-Sou gorngv wuov dauh goux wuic dorngh nyei mienh maiv longx hnyouv Ziouv Yesu zoux nyei sic. Ninh ziouc gorngv, Maaih juqv hnoi zoux gong niaa. Meih zorc mienh nyei baengc longc wuov deix juqv hnoi zorc maah! Maiv dungx longc Dingh Gong Hnoi saa? Mienh muoz-doic aac, meih jangx duqv nyei saah? Ziouv Yesu hnangv haaix nor dauh wuov dauh goux wuic dorngh nyei mienh? Zeiz nyei, Ziouv Yesu gorngv waac hniev nyei bun wuov dauh goux wuic dorngh nyei mienh, mv baac benx zien nyei waac, weic zuqc Ziouv Yesu mangc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, gorngv zaqc nyei mbuox ninh mbuo dongh haaix nyungc mienh. Ziouv Yesu gorngv, Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Meih mbuo maiv zeiz yiem Dingh Gong Hnoi bungx lorh bungx ngongh cuotv yaac ken mingh hopv wuom fai? Naaiv dauh Apc^laa^ham nyei fun-faqv zuqc Saadaan ndoh jienv duqv 18 hnyangx aqv. Longc Dingh Gong Hnoi tengx ninh zorc longx ninh nyei baengc se maiv horpc fai? Ziouv Yesu gorngv zaqc nyei, Ziouv Yesu gorngv zien nyei mbuox ninh mbuo, hnangv mbuo maaih joux waac gorngv, bangc mbing yangh mba'zorng ndaangc hnaav wuov. Eix leiz se Ziouv Yesu buatc zien wuov dauh mienh nyei hnyouv hnangv haaix nor, ninh ziouc baeng zaqc nyei hnangv wuov nor gorngv aqv. Ziouv Yesu zorqv ninh mbuo waaic nyei hnyouv, zorqv ninh mbuo waaic nyei eix koi nqoi bun mienh camv mangc, zoux bun ninh mbuo nyaiv gauh mv fungc aqv. Mv baac pou-tong jiu-baang doic pou-tong mienh a'hneiv gau, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Yesu, duqv buatc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic tengx ninh mbuo nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac benx pou-tong nyei jiu-baang mienh. Da'faanh mbuo buatc haaix dauh jiu-baang doic, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, zoux duqv haaix nyungc kuv sic yiem Ziouv Yesu nyei mbuox cuotv daaih nor, mbuo za'gengh horpc zuqc hnangv naaic nor caux jienv njien-youh, caux jienv a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh nyei mbuox aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo jangx jienv Ziouv Yesu zoux faah 11 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic se zorc jaaiv jutv nyei baengc. Aeqv, mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv mbuo maiv dungx zuotc wuov dauh goux wuic dorngh nyei mienh nyei eix, oix goux longx ninh mbuo nyei saeng-kuv. Mv baac ninh mbuo maiv maaih hnyouv guaax taux bun Yesu nyei mienh nyei buonv-sin duqv longx duqv wangc siangx, yaac maiv maaih hnyouv guaax taux Yesu nyei mienh nyei lingh wuonh duqv njoux duqv baengh orn. Mv baac mbuo dauh dauh horpc zuqc zuotc jienv Ziouv Yesu nyei nyungc, buatc mienh nyei maengc gauh jaaix jiex saeng-kuv, buatc mienh nyei lingh wuonh duqv longx, buatc mienh nyei lingh wuonh duqv njoux gauh jienv jiex saeng-kuv ngorc wuom daic. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv. Tov Singx Lingh tengx mbuo jangx jienv, yaac tov Singx Lingh tengx mbuo haih zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zoux. Mv baac cin-maanc maiv dungx zuotc wuov dauh goux wuic dorngh nyei mienh nyei nyungc zeiv. Baengh orn nyei oc. Dieh nzunc ganh buangh jiex. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh. Tov bun bou maaih sienx fim ziouc haih mangc duqv buatc. Maiv gunv maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic weic gormx mbuo. E^le^saa gorngv mbuo, bou maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh nyei baengc gauh camv win-wangv nyei yietc zungv baengc. Tov Ziouv bun bou maaih sienx fim haih mangc duqv buatc. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim gan longx meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yie gueic njiec tov bun yie fingx daaih ziex duqv meih. Ziouv bun bou nyei m'zing nqoi haih mangc duqv buatc. Tin-Hungh paaiv ninh baengc camv daaih gouv jienv ninh mbuo. Ninh ziouc maiv gamh nziex hiuv Tin-Hungh goux longx. Tov Ziouv bun yie mangc duqv buatc hnangv wuov dauh bou. Tin-dorngh Diex aac, maiv sic camv yaac gamh nziex baengc. Baamh gen baengc yie yaac maaih baengc daaih haeqv jienv yie. Laaix naaic yie hnyouv namx siou leiz go Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz tengx yie fingx jiex daaih. Yie oix ceng meih ziangh jienv njang-laangc nyei hungh diex.